Horas madihita saluhuna martang yang mahita. Debata jahuban na sangap jalana marmulia. Mauliate huso bahoranami tuho disudi angka pabahinanmu di tonga-tonga ni ngulunam. Nuang dia palatikion neng tanghanon nami mahatam. Marsaringar may di tonga-tonga ni ngulunam. Sesi sama dosa pangalason nami holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion. Imana tersurat sian buku sada Tesalonik bidu 5 ayat sada 1 ayat 10 sada. Sonon ma didok disi. Alai dang pola suratot tuhamu ali akadongan. Taringot tutikina dohot sadiharina. Ai di boto hamudo takas na songo panakoborngi do haroroni ari ni Tuhani. Ai molo didok halak dame do jala mora soadong disima topu tahop tunasida hamagoani songon pabebeo tuna gabe-gabean jaladang adong haporusan nasida. Alai hamu ali akadongan dang di bagasan naholo pamu sotung hatiuran ari hamu songo panakko ai saluhutna do hamu anak katiuron jala anak arian dang sian borngin hita manang sian hahulumon atong say unang matar podum hita songon akan naliban say dungo mahita jala marroha na torang ai bornginido tarpodum akan namodumi jala bornginido mabu akan mabuki alay anggo hita na sian arian marroha na torang mahita ta sulukon mahapursiaw duhot haholongon songon baju pertahanan jala tajujung mapakirimon ni roha di haluaw aidang dipadiri debata hita bahen sirimasan alay naing madapotan haluaw kita marhiti siya tuhatta Jesus Kristus naung mate humokop pita asa sadok mangolu hita rap duhot ibana manang nadungo manang mangolu do hita manang naung morum pe dibaheni say masih paingotan mahamu jala masih pauliulian songon naung binahem muna olak nido sahatna topi ni hatan ni Tuhanon masih pauliulian manomu haroroni Tuhan hurian itu hatta sia tiki tutiki sayadong do akajol mana ulu manuranura anggo Kristusi rona ma tanggal nasaon bulan nasaon tahun nasaon natape akan nasinura sura na idang heato ho manang masa alay sayadong sajodo muse na ulo porsea tuaka nanidok ni nasidei persoalan nahira sarupa ima taringot haroroni Tuhani penunga hea masa di tonga-tonga ni pakubasio ni Apostel Paulus ibana paingoton huria Tesaloni asa unang say lulululu tutiki haroroni Kristusi manang adigan harorona muse ay muse dang riko jaladang adong lapatan na mga lului manang adigan masay alay na takas boto otta songo panakoborngi do haroroni ari ni Tuhani lapatan na haroroni Kristus topudo jaladang boy tardodo manang totuhonotta tikini alanima halak na sorade jaladungo ditiki haroroni Kristusi muse tahok tunasida hamagoani lapatan na haroroni Kristus topudo jaladang boy tardodo manang totuhonotta tikini alanima halak na sorade jaladungo ditiki haroroni Kristusi muse tahok tunasida hamagoani jala alanima Apostel Paulus madok tunasida dang di bagasan naholo pamu sotung hatiuran ari hamu songo panakko nasida ima anak katiuro jala anak arian alanima nasida ikon mangolu di bagasan hatiuro jala manorangi ngolu ni akkana asing asa nasida nama mereng hatiuroni manang parulaon nadenggani porsea tutuhan Yesus songon anak hatiuron huriai dohot kita saluhutna akan ang porsea pe dang boy tarpodom hita say dungo mahita jala marroha na torang
dang mangolu di bagasa dosa doho permabukon asa hita totong rade majakon haroroni Kristusi alani mahuriyai di hati-hai dohot hita saluhu na manotong ma padimudimun hapor syauta asa manahan tuaka subia ni sibolis mangolu di bagasan holong jala totong majujung pakirimon ni roha di haluaon naong di baga-bagahot di bagasan Yesus Kristusi ay dang dipadiri de bata huria Tesaloni dohot hita saluhut na bae sirimasan alay naeng madapotak kaluaw kita marhite siya tuhatta Yesus Kristus naong mate humokopita asa sadok mangolu hita rap dohot ibana manang nadungo manang mangolu dope hita manang naong modope jadi mangolu manang mate hita dia kana porsea mate talapati doi holan na modum sabing mangolu do hita muse rapon Kristusi mangolu di bagasan hasadao do tamuliao rapo do Kristusi saliling-liling na hurian itu hatta di bahini sai masih paingotan mahita songon naniro ni Apostel Paulus tu huria Tesalonik jala masih pauliulian songon naong binahin ni huriai hati-hai ima dak kulit mangalehop parbinotuan na doho dia kataringot tu pardalanan manang pengalaman ni ngolu na sida na sada maradupon na asing rak marsaur martangiang doho di pamujio tu dewata patuduho parulaw na dengkan mangalehon hata panugunuguon masih paingota jala masih pauliuliad doho mangolu di bagasan holong akadongan sapor siaon nungatakas di sosoho turpu jami tau tuhita asa masih pauliulian manomu haroroni Tuhani tung masairi kotia doo taulaho jala masih paingota kita asa ido sadatada di hita patuduhon nang rade hita manomu haroroni Kristusi muse jala adora sorodo pe ari ni Tuhani ido ulau ni halak Kristen di tonga-tonga ni parsauranna ima masih pauliulian manomu haroroni Tuhani dang masih pasobuan dang masih pahata-hata adoh paburuk-buruk kodonganna dia kahahurangan manang hasalaanna di tonga-tonga ni parsauran dohot huriai alai sai masih paingota jala masih pauliulian jala hita pe na pinaingo ni dongatai unang tajuayatong unang didok rohata molo dipaingo pangulan ni huria manang dongatai hita gabi na pailaho kitai daong na panguluh kita doi asa unang lambagas sita terrobung tu hasalani jala dina pinaingo ni dongatai hita dongatai nang pangulan ni huriai pe ikon boy tong paingoto dina jupang akahurangan manang hasalaan jala ikon rap radebedo hita majakoni ai ido nanido na masih paingota doho masih pauliulian asalam tusiko na hadiriota di holong na marhitehon hatani Tuhani dina manomu hitan waing diharoroni Tuhani amen martangiang mahita ale Tuhan dewata namar sangat jala namar mulia nunga hutangi hok kami be hatam asimaroham ali Tuhan debata pergogoi mahami masih pauliulian akaruas ni huriam dina manomu harorom asimaroham ali Tuhan debata sai leo madihami hagugoon hai pason di pardalanan ni ngulunamion jala sai sama kadosa pangalason nami holan mangasahon Yesus Kristus martanya kami tuho amen horas madihita saluhuna Shalom.